Si tu lavadora se golpea de esta manera, pues el problema puede ser que la base canasta se haya dañado o sencillamente que la tuerca que une la base canasta a la transmisión se haya aflojado. Podemos darnos cuenta si el tambor se mueve de esta manera. Primero soltaremos toda la parte superior de la lavadora. Segundo, quitaremos estos 4 tornillos. Listo, ahora procederemos a quitar el plato. Y efectivamente llegamos a la base canasta y podemos ver que sí, efectivamente se rompió. Para quitar esta tuerca vamos a necesitar una llave universal de lavadoras y un martillo. Al retirar la base canasta tendremos acceso para poder retirarla, la sacaremos con una llave de dados. Al intentar retirarla se terminó de partir, entonces ya esto obviamente no sirve, lo cambiaremos por una nueva. Aquí tenemos la base canasta nueva que le vamos a colocar. Esta la tenía por ahí guardada, entonces lo que vamos a proceder a hacer es volver a unir todas las piezas.